Paunakte a lian 20, a neu 1 pan 30. Zu in mi simmawhsak a, zucil in mi kilaisak hi. Tuate lamkhialsak peuhmah a pil lo ahi hi. Kumpipa thangpaihna humpinelkai hawk tawh kibang a, amah a hehsakte in a nuntakna taan lo hi. Kisel ding a kidam mi, mite in pahtawi a, a hai peuhmah lah a kitawng pahpah hi. Mi zongzaw in lo khawh hunin kho lo a, an lak hunin a lak ding bangmah a om kei pah hi. Mihing lungtupte tui thukpi hi a, a theitel mi in ahih leh tuate dimkhia hi. Mi a tamzaw in itna kip nei-in kigen ciat uh a, ahi zongin mi muanhuai kua in mu zo ding hiam? A thuman mi kawkbang loin nungta a, ama nungah a tate in thupha ngah lawh uh hi. Thukhen dingin kumpipa a tokhomah a tut ciangin gitlohna khempeuh a mitin haihkhia hi. Kua in ka lungsim a siangtho in ka kem a, mawh nei loin ka siang hi ci thei ahi hiam? Tawisuang kikim lo le tehna kikim lo a nihin Topa in kihkhawm hi. Naupang nangawn a gamtat zia panin a siangthona le a thumaanna kithei hi. Khuazakna bilte le khuamuhna mitte, tuate gel Topa bawl ahi hi. Ihmut nuamsa kei in na zawng ding hi. Hak gega in na khamval ding hi. A leite in hoih kei, hoih kei ci uh a, a paikhiat ciangin lah a van lei kisialhpih hi. Kham omin ruby tampi om hi. Theihna tawh a paumuk ahih leh suang manpha takpi ahi hi. Khualmi khat tangin mawhlawh tawi nadinga a piak puansilh la inla, uklah numei tawh a kiciamna ahih leh a kiciamna man dingin koih in. Zuauna tawh ngah an khum a, a nung ciangin kam sungah suangtang dim hi. Hong ngaihsutpih theih ding zongin geel inla, makai na neih ciang bekin galsim pan in. Mi gensiatna in muanna beisak ahih manin a kamtam lote pel in. Mi khat in a nu hiam a pa hiam a hamsiat leh kawhawm mial sungah a meivak kisumit ding hi. A cila goluahna ngah pah a tawpna ah thupha hi lo hi. Na khialhna hong thukna veng ci kei in. Topa ngak in, aman hong hu ding hi. Topa in tawisuang kikim lo kih a, tehna maan loin amah lungkimsak lo hi. Mi khat kalsuannate Topa uk ahi hi. Kua in ama lampi theitel thei ding ahi hiam? Na khatpeuh mawk appak a, a kiciamna nung ngaihsut mihing a dingin thangsuak hi. A pil kumpi in migilote haihkhia a, ancilna lengpei a hualsak hi. Topa meivak in mihing kha zong a, a sungtawng dong zongkhia hi. Itna le muanhuaina in kumpipa humbit a, itna tungtawnin a tokhom kip hi. Khangnote minthanna in a thahatna uh hi a, putekte thupina in a samkang uh ahi hi. Vuakna le liamma in gitlohna siangsak a, satna in sungtawng dong khuahsiang hi.